Saya punya Panasonic jadul, ya, Panasonic kulkas ya jadul. Mesinnya sudah lama nih, belum ganti-ganti. Nah ini lihat, jadul, kulkas Panasonic jadul. Nah ini, tuh. Setiap seminggu sekali itu saya bersihkan, ya. Nah, cara membersihkannya yaitu ini, kita turunkan nih temperaturnya di sini. Pengatur suhunya diturunkan sampai di sini, sampai off. Jadi kulkasnya itu nggak dimatikan, ya. Nggak dimatikan, tetap nyala. Nah, setelah dimatikan kita tunggu 3 jam. Saya punya acara dari setengah 10 saya berangkat, setengah 12 saya pulang, kemudian saya buka, ya. Setengah 12 saya buka. Nah, ini disiapkan ininya nih. Ini buat di sini kita masukkan, tuh. Di sini, di bawahnya. Kenapa dimasukkan? Nanti yang ininya diangkat nih. Yang child case-nya ini diangkat. Tempat naruh sayur-sayuran yang bawah ini. Ya. Tempat apa misalnya ya, sayur-sayuran lah pokoknya. Nah, dicabut, diganti di bawahnya di sini, yang ini nih, nampan ya, supaya airnya nggak turun ke makanan-makanan yang ada nih. Makanan-makanan yang ada kan ada tuh, nggak ketumpahan tuh. Ini salak manisan, kue-kue makan nih, anggur, nggak kebasahan nggak, ya. Nanti baru kita bersih. Nah, paling pinggir-pinggir sini lagi nih ada tuh dikit. Ya, ini diangkat, kemudian kita ambil. Nah, kita ambil ya, ya, kita tinggal buka-buka aja lah ininya nih di dalamnya. Tuh, ini kan bersih tuh, bersih nih. Udah, ini setiap seminggu sekali. Nah, setelah itu yang makanan-makanan itu yang kita taruh di sini nih, tuh kita pindahkan kemari ke nampan. Tuh, nampan yang ini. Tadi nampan yang 4 persegi. Nah, itu nampan yang bundar. Nampan persegi. Nah, untuk mengambil airnya apa? Batunya ini. Tuh, kita taruh sini. Dari mana nih kita ambil? Dari dalam situ. Nih, kita masukkan ini. Kita ambil pakai tangan kita ya tentunya. Nah, kita bersihkan. Nah, ini udah lama nih. Udah lama ini. Belum ganti-ganti. Ya, ini aja sayang kita. Ya. Kulkas Panasonic jadul. Ya, masih awet. Tuh, ya. Ya, jadi teman-teman harus rajin membersihkannya. Seminggu sekali bersihkan, ya. Seminggu sekali.